Icawa Yabantu Abangacawiyo sibuyile kule veki. Kuwo wonke umuntu okhoyo khawuleza uyoxelela omnye umuntu into yokuba leli xesha Icawa Yabantu Abangacawiyo iyaqala. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini. Ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga ababantu balala kopipe. Ukhona kula pipe uThixo. Mkhonze ngoba le Icawa Yabantu Abangacawiyo. Le Icawa Yabantu Abangacawiyo. Sithatha ithuba ke sibulise kumuntu wonke okunye nathi namhlanje, sibulise kubantu abaqalayo ukufika kwiCawa Yabantu Abangacawiyo. Igama lami ke ndinguSihle Bonani. Siyakwamkela apha, ndihamba ndedwa, ndihamba nalomkhonzi. Mandibulise ke kuye wonke umuntu osibameleyo namhlanje kule mini yange-11 kuFebruary kwiCawa Yabantu Abangacawiyo. Igama lami ndingu-Anele Mnguni. Sizokuhamba sonke kufike apho ixesha ukuthi sohlukane. Sicela ukuthi uhlale nathi kwenzela ukuthi nathi sizohlala nani. Hayi, yakuva ke bawo ngokuchaza idate. Usondele idate ezinkulu. Kusondele idate ezinkulu. Kuthiwa ke nge-14 idate enkulu mfundini. Idate enkulu. Andiyazi ke nokuba uzaniqhekezela noba uye wathekelwa ibhiskithi nge-14 kaFebruary bawo. Bawo beningekayazi nokuba kuthengwa ibhiskithi. Mna ndicinga uzawuthetha kweli cala lamakholwa kuba imini yo-2 i-Ash Day, i-Ash Wednesday. Ndicinga uzobe uyithetha kolo kanti uyithetha ngebhiskithi. Hayi bawo, asithethi ngamakholwa apha. Amakholwa ahlala ecaweni. Singabantu abangacawiyo thina. Singabantu abangacawiyo. Funeka ube in touch zinento zabantu abangacawiyo bawo. Ngiqhekezela ibhiskithi khawo. Ndiziyekele kuwe ezo ke bawo. Okay. Ngathi nguwe umuntu onolwazi lazo. So into yoba unalo nethemba leke le bhiskithi. Ukuthi wena bawo uwazi ezi zamakholwa. Bawo qala inkonzo yakho. Bawo ke umuntu wonke okhoyo le Cawa yanamhlanje ngasiyivule ngomthandazo. Siva la mehlo. Bawethu osezulwini, yise weNkosi yethu engiYesu Kristu. Xa kutshona ilanga, Thixo wethu oyingcwele, siqala lenkonzo yethu Icawa Yabantu Abangacawiyo. Siza Thixo wethu sizokucela wena Thixo ukuba ube kunye nathi, Thixo wethu onamandla, ngoba Nkosi lento sithi siyenzela wena. Kungakubi ke Thixo into yokuba sithi senzela wena ube kanti wena Thixo awukho kunye nathi. Xa singena Thixo sicela ungene nokungena kwethu. Bawethu oyingcwele, sizinhlobo ngenhlobo zabantu abamamele lenkonzo namhlanje. Kunjalo nje Thixo wethu, abanye bethu bonwabile, abanye bethu abonwabanga Thixo. Sithandazela Thixo into yokuba wehlise ukungonwabi ebantwini bakho Thixo. Sithandazela Thixo ubanika amandla okwenza icebo Thixo wethu kwakuba kubi. Bangapheli mandla Thixo wethu onamandla. Ngoba wonke umuntu Thixo uyanqwenela ukonwaba ebomini bakhe. Uyanqwenela ukuxola emphefumulweni Thixo. Kodwa ayisithi sonke Thixo wethu oyingcwele abaxolileyo emphefumulweni.
xa sijongayo Thixo ngathi luninzi lwethu olungaxolanga emphefumlweni. Thixo wethu oyingcwele, yiloo nto simane siza sizocenga wena Thixo, into yokuba noko umthwalo Thixo mawube ngathi uyaphunguleka. Thixo wethu oyingcwele, siyithandaza sijonge ekuqaleni iveki entsha Thixo wethu. Abanye Thixo kunzima, ingase i-weekend ingapheli Thixo wethu ngokuba bazawubuyela Thixo kuba bezama into yoba kulale kutyiwe Thixo, kodwa indawo abazama kuzo Thixo ziyabaxhela ngaphakathi emphefumlweni Thixo wethu namandla, kodwa kunyanzeleke ngokuba alikho elinye ithemba ngaphandle kwabo Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo sithandazela nezinto ezinjalo Thixo, yanga ungathoba Thixo umthwalo Thixo wethu, ekuthobeni kwakho Thixo uzisa amacebo Thixo wethu oyingcwele, into yoba kungalunga kanjani Thixo wethu onamandla. Siza kuthetha Thixo, umzalwane wakho uza kubeka ilizwi Thixo wethu, yanga ilizwi Thixo lingavuselela inhliziyo Thixo esezincamileyo Thixo wethu, ukuba maziphile Thixo wethu oyingcwele. Abantu Thixo abathi akusekho nto iye yam Thixo wethu oyingcwele, yanga Thixo xa sithetha apha sithetha ngelizwi lakho Thixo wethu, kungavuseleleka abo bantu Thixo. Umnqweno wethu Nkosi yethu enamandla kukuba Thixo abantu bangalibali kuba wena unguThixo Thixo wethu, kwiinto zonke ezithi zenzeke ebomini babo Thixo wethu namandla, ngoba Thixo izinto ezenzekayo emhlabeni Thixo zibangela abantu bacinga babodwa Thixo wethu namandla, akukho mntu okanye akukho Thixo kwasekucaleni kwabo Thixo wethu namandla. Yiloo nto Thixo simane sisiza apha Thixo sizocengana nawe Thixo, ngokuba sekunqabe nokuba abantu baye ezicaweni Thixo wethu namandla kuba bebaleka izinto ezehlukileyo Thixo nalapho Nkosi, ngokuba bengaxoli abanye bengakwazi ukufikelela ngenxa yokuxelengela inyama Thixo wethu namandla. Yiyo loo nto Thixo sizama into yokuba ngasufikelele kumntu wonke Thixo. Sikuthembile ke Thixo izicelo zethu into yokuba uyakusenzela ngoYesu Kristu Nkosi yethu, ngoku nangona phakade. Amen. Bawo wethu osezulwini, mandingathwe
ayike bawo siyivulile inkonzo yethu yanamhlanje. Sifikelela kwela thuba ke lokuba sikhumbuza abantu into yokuba makunikelwe bawo. Makunikelwe. Okokuqala kodwa ke bawo ndicinga into yokuba masibulele kwaba bantu sebenikele ozokutsho ngoku. Sibulele kubantu abasixhasayo. Noko siyabona into yokuba nangona sandobuya sisenabo abantu abasixhasayo bawo. Asihambi sodwa. Enkosi kakhulu bazalwane. Umnikelo uhamba njani ke bawo? Uhamba njani umnikelo? Mna ndibulele wena ngokuthi usivulele le nkonzo yethu yanamhlanje. Icaca ubana ivulwe ke ngoku sesikweni inkonzo yethu. Umnikelo wethu ke ngulowa wokucofa usubscribe, ucofe ulike ukuba uyithandile inkqubo yethu okanye ukuba uyayithanda inkqubo yethu, no-share uyishirishere those abayidingayo kakhulu bengekayazi, so that izokuhamba ifikelele apho thina singakwazi ukufikelela khona. Ningamehlo ethu bazalwane, niyimilomo yethu, nizindlebe zethu, so sithembele kuni ukuze ukuthi ihambe ifikelele kwindawo esingafikelele kuzo zona. Nalaa nkonzo ke yomlomo ke, inkonzo yomlomo ezirenkini, eziteksini, ezibhasini, koonomarika, nasezikolweni, ezirezi, kuyo yonke indawo kuyo umane usithi Icawa Yabantu Abangacawiyo iyafumaneka ngentsimbi yesihlanu rhoqo ngecawa. Njalo bawo. Sizawuya emazweni ke ngoku bawo. Sizawuya emazweni. Abantu ke mabasilinde phi bawo? Basilinde phi? Basilinda fanele bawo ingathi kulaa ncwadi kaMarko. Ncwadi kaMarko. Ngeyeshumi. Ivesi encinci ngamashumi 47. Marko chapter 10 verse anesixhenxe, amashumi 45. Marko chapter 10 verse 45. Verse 45. Nesilinde apho ke bazalwane. Sizawuya apho emva kwale ngoma. Masiye emazweni ke bawo. Masiye emazweni
njengokuba sowutshilo kwivangeli ngokubhalwa nguMarko isahluko se10 kwivesi yama-45 phantsi kwesihloko esithi isicelo soNyana bakaZebedi. Marko chapter 10 verse 45, isicelo soNyana bakaZebedi. Siza kuqala ke pha kuverse 43 ifundeka ngolu hlobo. Ze kungabi njalo phakathi kwenu nina, osukuba efuna ukuba mkhulu phakathi kwenu makabe ngumlungiseleli wenu, nosukuba efuna ukuba ngowokuqala makabe ngumkhonzi wabo bonke. Kuba nonyana womntu akezanga ukulungiselelwa, weza kulungiselela, nokuncama ubomi bakhe bube yintlawulelo yokukhulula abaninzi. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen.
ndingaze ndidaniswe. Nkosi yami. Bawo, kudala sisithi siza emazweni. Sifikile ke ngoku. Sifikile ke bawo. Over to you, ngesilungu. Mandibulise ke bawo. Kuye wonke umuntu. Ibulise omama, otata, obhuti nabosisi, ontanga bam nabantwana abancinci. Naye wonke ke umuntu olivayo ilizwi lam ngelihle lomvukeli uYesu Kristu Nkosi yethu, ndiyabulisa. Ewe ke bawo. Kukuhlahla nje indlela umuntu azityebisele. Apha sibona okanye silumkiswa ngabantu abajonge iziqu zabo nezinto ezinokutyebisa okanye ezinokuphuhlisa iziqu zabo. Kaloku thina sizizicaka zikaThixo. Phofu ke sifunda uKristu ubucaka. Ewe bawo. Yonke ke into uKristu ebeyenzela ebucakeni. Nkosi yami. Uncame ubukhosi encamela ukuze thina sibe nobomi obungcono, sisinde ezonweni zethu kwaye nobomi esibuphilayo imihla ngemihla bube ngcono. Nkosi yami. Ngoku uMarko kule vangeli yakhe usithatha okanye usibalisela esixelela ngabafundi bakaYesu abafuna uthi xa bengena engqungqutheleni bafike bebekelwe isitulo ecaleni kukaYesu. uYesu ke athi ekuzameni ukubafaka endleleni bangayiqondi le nto nangoku seyithetha uYesu ukuba uthetha ukuthini. Suke ababona ukuthi abayiqondi, abasondeze ecaleni kwakhe ancokole naye, ngoba kuyafuneka kwelinye ixesha xa umuntu engayiqondi le nto uyeke ukuthethela phezulu, umsondeze ecaleni kwakho uzokumcacisela kakuhle. Uthi ke indebe endirhabula kuyo angekhe nina nilunge nokuthatha nje isuntswana, ngoba aniyazi
nobhaptizo ke endibhaptizwa ngalo nina angekhe nemelane nalo. Nkosi yami. Andule kwivesi ezingezantsi athi eyenzeka ezulwini ayikho phansi kolawulo lwam, kodwa nguThixo olawulayo. Abaleke okanye acacise athi ofuna ukuba mkhulu yena makabe ngumkhonzi. Into endiyiqaphelayo apha nguYesu oncama ubomi bakhe kwenzela ukuthi uzuzeke abantu abaninzi. Njalo baba. Ndibawela ukuncokola nani okanye sincokole ngaloo ndawo okanye sibonisane ngale ndawo uYesu oncama izinto zakhe ukuze thina sisinde. Nkosi yami. Xa ngamanye amathuba ufuna ukuzuza into, kufuneka uqale zibe khona izinto ozincamayo wena. Nkosi yami. Uncame izinto ezinexabiso kuwe, ngoba uYesu uncame ubunewunewu bakokwabo ezulwini, Nkosi yami. eyibonisiwe indlela yokuba iza kuphelela phi na. Akacinga ukuba what if inokuhamba rongo yonke le plan katata. Wahlubula ingubo yakhe yobukhosi ukuze kuzuzeke thina njengabantu ke abangamakholwa abafuna ukufana noKristu. Nkosi yami. Be Christ like. Kufanelekile ukuthi silandele ezinyaweni zakhe. Nkosi yami. Silandele indlela enza ngayo, silandele indlela athetha ngayo. Kuthiwa ke ezulwini ingelosi ziyadumisa, Bawo. kuyaculwa kumnandi. Andibaweli ke njengakholwa ukuphuma kwi-feeling enjalo okanye kwimvakalelo enjalo. Ngamanye amathuba ndiye ndingafuni nokuba late endlini yesikhungo, ngoba ndiyiqhelile i-feeling yokucula usiyakudumisa. Nkosi yami. Ndiyayazi yenza ntoni empilweni yam, ndiyayazi ukuthi
yenza ntoni emphefumlweni wam. Ndiyayazi ukuthi yenza ntoni na ebomini sendingekho phakathi kwaba bantu ndidumisa nabo usiya kudumisa, okanye ndivuma nabo ingoma zokudumisa uThixo. So that andifuni ukuyimisisha, andifuni ukuthi indiphose bantwana bahle, kodwa uKristu namhlanje usixelela ukuthi masibe zizicaka. Hey, Nkosi yami. Isicaka ke sifana nalamntu uthi abanye abantu beleqa usiyakudumisa ecaweni, beleqa uyokuvula inkonzo, beleqa uyokushumayela ivesi, badibana nomuntu engqwelekile endleleni, basuka bamcezela. Kodwa kufika isicaka sikaThixo okanye isicaka sabantu, umuntu osebenzela abantu, afike amthathe lo muntu amonge, bantwana bahle bedinga amthathe amse kumzi okufuphi ukuba bamncede, athi kubana zonke indleko zezibalelwe kuye. Bantwana bahle bedinga akaleqa ke, bantwana bahle bedinga ukufumana isikhungo. Umhlambi bonani ukukhonza okanye okanye mandithi ukukhonza ayiko kukhonza etyalikeni ngamanye amathuba, kodwa kukhonza lo muntu ulapha ecaleni kwakho, kukhonza umelwane wakho, kukhonza umntana. Bantwana bahle bedinga ongenanto, bantwana bahle bedinga umhlambi kukukhonza. Bantwana bahle bedinga xana kusiliwa esitratweni sakho ungakwazi ukugqitha kuba usithi endlini yesikhungo ndilindiwe, kungcono ndifike late endlini yesikhungo, ndincame la feeling yokuthi ndivuma usiyakudumisa, ndincame la feeling yokuqhwatyela ecaweni kuthiwa ndenze kakuhle, ndincame la feeling yokuthi bathi abantu ushumayele kakuhle, uthandaze kakuhle, ucule kakuhle. Umhlambi ukukhonza, bantwana bahle bedinga ukukhonza umzalwane wakho osecaleni kwakho odinga uncedo. Bantwana bahle bedinga masuka okanye masithi xa singena kulonyaka ngokukuse-eli, bantwana bahle bedinga imentality yokukhonza ke siyijike ekuvumeni ingoma zesikhungo yokuthandaza endlini yesikhungo. Bantwana bahle umhlambi impendulo zethu, bantwana bahle bedinga zikulo mntu udlula kuye esangweni kwelinye ithuba. Bantwana bahle bedinga umhlawumbi, bantwana bahle bedinga ukuphiliswa kwethu ezintweni esijongene nazo ukuphula iprotocol. Bantwana bahle bedinga uthi kubana bantwana bahle bedinga bekufanele ukuthi ngeli xesha ndenza into ethile, kodwa nansi ngoku ingxaki ingxamisekile, ifuna wena likholwa uyincede. Nkosi yami. Umhlambi kufuneka nathi sincame izinto ezizifisa kamnandi, singasekelezanga nzuzo, singajonganga nto ibuyisayo, ngoba ngamanye amathuba umuntu ozothi umncedile Nkosi yami, ngomso izaba nguye oza kulengisa emnqamlezweni. Umhlambi umuntu ebethe enkosi namhlanje izaba nguye okuticelayo, kodwa xa sisenza inkonzo yobucaka ze sizibeke xa ecaleni izinto ezinjalo, umhlawumbi u25% wokungena izulu, umhlawumbi u25% wokungena izulu kukungena
endlini yesikhungu sincokole noThixo simdumise kodwa u75% wokungena izulu bana labahle bedinga eli sithi silile siyalilangazelela imhlambi bana labahle bedinga i-community service lena isicakayo bana labahle bedinga lena sithi sakubona abantu abadinga izinto sisuke sinyevule bana labahle bedinga singayazi nokubana bana labahle bedinga ngabo obonileyo ngamanye amathuba okanye bazalwe benje bantwana abahle bedinga man uYesu bantwana abahle bedinga xana edibana nemfama bantwana abahle bedinga waqhawula izinto ebekufanele ukuthi uyazenza bantwana abahle waqhawula isabatha bantwana abahle bedinga kuba bantwana abahle bedinga eyazi ukuthi apha akazelanga sabatha kuphela uzela ukuthi azokusevisa abantu waqaba bantwana abahle bedinga kusithwa akusetyenzwa ngemini yesabatha waqaba umuntu ngodaka bathi abantu abahloniphe isabatha kuphela bana bahle bedinga bamthatha bambeka ezinkundleni zamatyala bana bahle bedinga umhlambi nathi ngamanye amathuba kuzofuneka sikhawule iprotocol esikhuliswe ngazo sikhale indlela esifundiswe ngazo ezitalikeni zethu bana bahle bedinga ngokunceda abantu. Andize kuwe ke bawo kodwa ufuna uaphila nakuwe ukuthi kulonyaka make sichinje indlela yokwenza sincame xa kufuneka sincamile kwenzela ukuthi kuzowuzuzeka abantu abaninzi okanye kusithwa nje siyafana nabantu bezwe ngoba umhlambi inhliziyo yethu sisithi siyaya enkonzweni inhliziyo yethu ayoyo ukuthi ngeyokudumisa uThixo ngoba ubucaka abukho kuthi ngoKristu Nkosi yethu amen amen.
we. Okay. Ubaba. Iyazi le ngoma andiyazi indikhumbuza abantu abalandulela eli phakade. Hayi baba. Indikhumbuza Ungagowishi apha baba. amaxhego apha ecaweni. Ixhego lalifutshane. Lalimane lisithi ziinkomo zikaThixo. Nkosi yam. Noba ufika izolo Vondeni. Ndiyabona ingathi ubeka ngoba. Okay. No akhona sindikhumbuza bona. Nkosi yam. Ingoma babeyithanda kakhulu lena. Okay. Bawo kodwa ke silapha kuwe ke bawo. Okay bawo. Kuba nonyana womntu engezanga kulungiselelwa weza kulungiselela nokuncama ubomi bakhe bube yinhlawulelo yokukhulula abaninzi. Aba bantu bacela into engangathi ayinamsebenzi. Bathi xa bejonga uYesu naxa bejonga i-reaction yabantu towards uYesu, babone uYesu engumuntu obalulekileyo kakhulu. Ngoko ke njengethomi yomuntu obalulekileyo, Yesu sicela nathi usibalulekise. Ngoba ngathi lula lento yokubaluleka. Yesu ke uzama uphendula loo nto. Ayisikuba ndifuni Nkosi yam. ningabaluleki, kodwa andinalo igunya lokuba ndinenze nibaluleke. Kodwa sele kunjalo ukuba niyayifuna lento yokubaluleka, omkhulu okanye ukuba ufuna uba mkhulu, zithobe ube sisicaka. Nkosi yam. Ukuba ufuna uba ngowokuqala, iba ngumkhonzi womntu lo wonke. Nkosi yam. Ndithi ndakujonga aba bantu ngathi xa bejonga uYesu athi babukele ikhampeyini yakhe. Kunjalo nje le campaign kaYesu ingathi icampaign ewinayo. Ukuba ibileli xesha lethu bezawumane besithi Yesu for president. Nkosi yam. Xa ufikile ke ngoku Yesu esikhundleni usenze nathi sibaluleke. Sihlala apha ecani kwakho. Omnye abe ngasekhohlo, omnye abe ngasekunene. Nkosi yam. Niyayifuna le nto niyifunayo? Ingaba ningakwazi na ukuyisela indebe mna endiyiselayo? Ubhaptizo endibhaptizwa ngalo, ingaba ningamelana nalo na? Ngenxa yokuba abantu ke bafuna le nto bayifunayo, singakwazi. Kanti abayiqapheli into yokuba ixesha elilonke eyona nto ibalulekisa uYesu emehlweni abo
bobucaka bukaYesu Ubucaka. phakathi kwabantu. Ethanda uYesu Ethanda. yazwana ngumtyholi lonto ukuba uNyana kaThixo jika lamatye abezizonka. Nomtyholi uyayazi lonto into yokuba ethanda uYesu angayijika yonke into ayenze ngalendlela izawukholisa yena. Kodwa ngenxa yokuba eyiqonda itask ayithunyiweyo into yokuba ukuze bekanti iyaphumelela kufuneke kuqala azithobe apha ebantwini, angabaluleki ngendlela abaluleke ngayo kodwa ehle apha ebantwini. Xa kujongwa bona abantu baphantsi afumaneke khona uYesu. Andinawuthi ndehlele wena Thixo ezantsi emhlabeni, indawo yokuqala othi mandizalelwe kuyo ibe sisitali samahashe. Kodwa uYesu wavuma into yokuba makwenzeke loo nto ukwenzele noba ngubani abe nokufikelela kuYesu, ngoba izinhanha nabona bantu babalulekileyo abafikeleli abantu abangenanto kubo. Ufika umuntu ekrweca abanye abantu, mfo kaMnguni ndicela undithethele nobani ngoba akazofuna ndibonwe kunye naye phakathi kwabantu. Ngamanye amaxesha ibe lo mntu ingumntakwabo lo athi makathethelwe kuye ngokuba umntu uye wabaluleka kakhulu wade akafikeleleka kubantu abangamahlwempu okanye kubantu abangenanto. Wazalwa nguMariya okufumaniseka into yokuba ngoku kwakuthethwa ngesi siprofetho ukuba uzawuzala uYesu, abantu ababephucukile babemane bezilungisa nozilungisa, bantwana bahle bakaThixo, kodwa uMariya wayingabalelwa kwabo bantu bangafaneleka into yokuba umsindisi waboni, bantwana bahle bakaThixo angakwazi ukuvela kuye. Bantwana bahle bakaThixo wazalelwa eNazaretha de umntu athi ikhona na into enokufumaneka eNazarethe, ngenxa yokuba ezi zinto zikaYesu ziveza into yokuba lo mntu ubalulekileyo sithetha ngaye namhlanje kude kubekho inkolo eyaziwa lihlabathi liphela. Bantwana bahle bakaThixo ubalulekile uYesu, kodwa indlela awalungiswa ngayo wanzelwa into yokuba abe sisicaka okanye ibe ngoyena mntu uthobekileyo. Wena Yakobi kwakunye noYohane, ingaba ningakwazi na ukuyisela loo ndebe? Ufuna ukuba mkhulu, Unoba mkhulu. makehle abe sisicaka. Abantu babona abantu aba uYesu asebenza ngabo bethatha uYesu bemnyusa. uYesu yena ngokwakhe akazinyusanga uYesu. Yonke into ebizama ukwenziwa kwasesizalweni ibikukwehlisa uYesu, okanye yonke into esiyibonayo kukwehla kukaYesu. Kodwa imisebenzi yokuthobeka kukaYesu ebantwini, abantu bathatha uYesu bamnyusa, wabaluleka uYesu, bade abantu abahamba noYesu bacinga into yokuba uYesu uzibalulekele ngokwakhe. Bantwana bahle bakaThixo abayibona into yokuba abona abantu abathi kwakufika uYesu bakhawuleze bamnyuse. Ngamanye amaxesha xa ekhweli esile babeka amahlamvu phambi koYesu, ngabantu abo ayingoYesu othe xa
ndisiza mna bekani izinto ndendlaleleni ukwenzele ndibonakale into yokuba ndibalulekile ngabantu abathathe uYesu obephansi bamnyusa bamsa phezulu. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi nenkokheli zethu zingafunda nto apha kuYesu. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku sinenkokheli mfo kaMnguni ezizigqatsayo ngokwazo athi mna ndi-available, abantu babengekatsho into yokuba sifuna ubani. Bantwana bahle bakaThixo, sinabagqatsa abazigqatsa ngokwabo bathi mna ndingawenza lo msebenzi. Bantwana bahle bakaThixo, balibali into yokuba lo msebenzi unendebe eselwayo. Bantwana bahle bakaThixo, lo msebenzi unobhaptizo olulandelayo. Bantwana bahle bakaThixo, wakuzigqatsa uzuyazi into yokuba yonke into elandela lo msebenzi uthi umela wona. Bantwana bahle bakaThixo, izaba lapha kuwe loo nto. Bathuka abantu xa bengafunwa ngabantu. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba kakade ubuthe ubalulekile kodwa thina asikuboni ubaluleka kwakho. Bantwana bahle bakaThixo, bade abantu bathi ubani upha kula ndawo kuyo ngenxa yokuba wasicela into yokuba simvotele. Bantwana bahle bakaThixo, waze walibala into yokuba ebebekwe pha sithi othuke ngoku abantu xa bembhaptiza ngomlilo bamxelela into yokuba wena uthengisa ngabantu bethu. Bantwana bahle bakaThixo, alibale into yokuba ubukhokheli obu buhamba nendebe ekrakayo ekumele uyisele. Bantwana bahle bakaThixo, uba ngenza le ocinga ilungile bathi abantu uyilibele le indawo. Bantwana bahle bakaThixo, ngokuba ukubekwa kwakho esihlalweni awunyuswa kodwa wehliselwa into yokuba mawubesisicaka ulungisa ipothole ngapha eMonti. Umntu ongapha eBhayi athi jonga asinazindlela thina apha. Uba ngacinga into yokuba aba bantu kutheni bengaboni umsebenzi wam kakade nomuntu otshayelayo. Bantwana bahle ezindlini zesinana, bantwana bahle bakaThixo, uthi xa ifika umedem okanye utata wekhaya afike kumdaka kule ndawo abuze into yokuba ingabe ubani usebenzela ntoni apha, abumntu ebhizi mhlambi eklini igaraji. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba kakade isicaka umsebenzi waso ngamanye amaxesha asibonwa. Bantwana bahle bakaThixo, kutheni wena xa ubekwe kule ndawo kuyo ucinga fana ubaluleke ukogqitha abanye abantu kanti ulibele into yokuba ukubaluleka kuthuma into yokuba wena wehlile. Xa sinojonga ngoku mfo kaMnguni, sijonge inkokheli ezikhe zasikhokhela noba mhlambi senza umzekelo weli lethu ilizwe loMzantsi Afrika. Bantwana bahle bakaThixo, sijonge inkokheli zethu esithi noba kuthwani kodwa ubani wasikhokela. Bantwana bahle bakaThixo, siye singaboni kwezi sinazo ngoku ngokuba mhlambi ingxaki yazo eninzi kokuba sineenkokheli ezizigqatse ngokwazo. Bantwana bahle bakaThixo, ezinye inkokheli kuthiwa oMandela babekwa bengekho. Bantwana bahle esihlalweni ngokuba abantu babona i-sacrifices abazenzileyo for ilizwe elilethu. Bathi sicela into yokuba umuntu ozasongamela kule item mayibe nguye ngokuba sibone imisebenzi yakhe. Bantwana bahle bakaThixo, mhlambi ngelinye ixesha wayinganyanzelekanga nokunyanzeleka kodwa kule yethu generation sikhawuleza kuqala mfo kaMnguni sithi sakubona into yokuba kukho iposition ekhoyo uthi mna ndingakwazi ukuyenza loo nto. Ibimisebenzi ithi hayi lo mntu azange waba sisicaka samntu. Yile nto mhlambi uthi umntu akuba yinkokheli alinde abantu ibe ngabo abakhonza yena, kanti mhlambi namhlanje sikhunjuzwa into yokuba sakubeka kule ndawo sikubeka kuyo kumela mhlambi wena uyazi into yokuba nguwe ozawukhonza abantu. Omkhulu makabe ngumkhonzi. Banifuna ukubaleka abazalwane. Banye bathi
xa kubuza into yokuba kutheni ucinga into yokuba esi sihlalo sikufanele, athi mna ndiyabathanda abantu, bantwana bahle bakaThixo, athi yena uyabathanda, kodwa kukho abantu asuke wabagqitha apha endleleni kubeleka le election ayilekayo, noba kusecaweni, bantwana bahle bakaThixo, nokuba kukulo mbutho, nokuba kukulo msebenzi, athi mna ndiyabathanda abantu. Abeshiye umntu esengxakini wamgqitha ebaleka sithi mna ndileka abantu ababalulekileyo, bantwana bahle bakaThixo. Kanti ukuthanda abantu akuthi khetha ibala okanye alithi khetha umntu onjani, bantwana bahle bakaThixo, ngokuba abantu izaba ngabo abazawuthi nokuba sekutheni kodwa ubani zange asishiye kule ndawo esikuyo ngeli xesha. Yangabazalwane, singathi ingakumbi xa sithi sithanda abantu, singalindeli into yokuba abantu ibe ngabo abazibonakalisayo into yokuba bathanda thina, kuba thina sizibeke kwindawo ethi iphezulu. Xa usithi uthanda abantu, lo mntu abo bantu ubathandayo mayibe ngoothixo bakho abo, mawude ucinga into yokuba ungamfela aba bantu ubathi uyabathanda. Kwakubakho ingxaki mayibe nguwe umntu ozaba ku-front line uthi ayinawukwenzeka le nto, kukho mna, kunoske kuqale kufe mna kuqala kunoba kufe abantu endithi ndiyabathanda. Abantu abasikhokelayo ngoku banabantu bathi abantu ebandibakhokeleyo mababe ngabo abaphambili abazawulwa le mfazwe izayo, bantwana bahle bakaThixo. Bathi mhlawumbi xa kukho into noba kukutya akhethe into yokuba makuqale kutye yena phambi koba kutya abantu. Kanti bazalwane, inkokheli eyiyo ithi abantu bam ngenxa yokuba ndiyazazi imeko zabo, bantwana bahle bakaThixo, mayibe ngabo abaqala batye, and then ke ngoku babone into yokuba bangajongela mna ntoni emveni kokuba befumana amandla. Yanganathi bazalwane, namhlanje singacela uThixo asinike amandla into yokuba sibe nako ukuzithoba phakathi kwabantu, singakhethi ukubaluleka kakhulu side silibale into yokuba umsebenzi wethu usingumsebenzi oye ebantwini. Bantwana bahle bakaThixo, wonke umntu udinga into yokuba angancedwa nguwe, ngoYesu Kristu inkosi yethu, ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
Bawo, Ewe bawo. siyagoduka ngoku. Mm. Kodwa ndizimamele, ndokumamele. Mm. Ndicinga i-role model zabantu kwi-field ezahlukeneyo. If uya excella kuloo ndawo ukuyo, sikubiza njenge-goat. Kodwa uYesu yena excele njalo kwizinto athunywe nguThixo. Kodwa usazijonga njengomlungiseleli. Mhlawumbi sinamakholwa, sineenkokheli, ibizinkokheli ebeziqwayiwe ngabantu kusithiwa zigoat. Ufike xa esihla emotweni uphakanyiselwa phezulu. Xa efika kufuneka indlela azokuyihamba ivulelwe iitapeti ezibomvu. Kodwa namhlanje sibona abo bantu bebuyele emakhayeni abo besithi ndiyabacekisa abantu. Omnye athi ebeyinkokheli ecaweni, kodwa namhlanje ebesithi ndandisiya nezihlwele Bawo. kuyo indlu yakho. Uhleli ecaleni kwendlu emane sithi kwabagqithayo uzindibeke. Mhlawumbi kungayazi ukuthi aba bantu basezantsi balala bavuke besitya ntoni, bacinga benza njani. Mhlawumbi singakwazi ukuncokola kakuhle nabantu, sibheke sikhokhela siphezulu. Sizawukwazi njani na ukunceda ixhegwazana elingakwazi ukuzenzela nto xa siphezulu? Sizawukwazi njani na ukubangula ameva abantwana abatshaya iziyobisi xa sibaleka silulutsha sibheka phezulu? Zithobeni ke ngoko phantsi kwesandla esinamandla. Ngexesha elifanelekileyo sawuphakanyiswa. Ingxaki singakwazi ukuthetha nabantu. Bawo. Sifuna uba zi-gatekeepers zezinto esijongene nazo. Akungenwa kwiportfolio thile Bawo. kungaqalwanga kubani. Kodwa bekufanele ukuthi wena sowuyihambile le ndlela, ungumlungiseleli wabantu. Bekufanele ukuthi wena sowuyihambile le ndlela, uyazi ulungiselela abantu. uYesu ke
usifundisa ukuthi ukuya kuThixo okanye eyona ndlela ilula yokuya kuThixo kuqala sithobeke kuqala bantwana abahle bedinga singafuni ukulungiselelwa thina bantwana abahle badinga emani ubana ukhe ubone apha ezilalini bantwana abahle bedinga umsebenzi omnandi nokubana bantwana abahle bedinga kukho abantu abatyayo kolo sapho kodwa ukubana kuqale kwanikwa abantu bokuhlala ukutya bantwana abahle bedinga bathi abantu amadoda okuhlala omama bokuhlala bazifumana imfanelo zabo bantwana abahle bedinga abafana nentombi zazifumana nazo imfanelo zabo uzokuva apha bantwana abahle bedinga apha bantwana abahle bedinga ekuhlaleni okanye ekulalini kuthiwa bekumnandi kwaba ubani nakamazibani bantwana abahle bedinga ahlonitshwe lo mntu bantwana abahle bedinga kodwa ifamily engozityele bantwana abahle bedinga uzowuva kusithiwa kuvunya ingoma esithi uyavimba umama lapha wenza ngabom uyawazi umthetho nawe uyawazi umthetho bantwana abahle bedinga nawe uyawazi umthetho okubana funeka uqale uzithobe okanye ube sisicaka kule ndawo kuyo bantwana abahle bedinga kwiservice bantwana abahle bedinga ezalapha nangoku bekukho iCovid bantwana abahle bedinga ibisisicaka bantwana abahle bedinga ebezihamba bantwana abahle bedinga kuthiwa kuhanjwa ibisisicaka ebeziphangelayo bantwana abahle zincame bantwana abahle bedinga amasapho abo bancame bantwana abahle bedinga ibhedi zabo bancame impilo zabo abanye ngoku sebelandulela bantwana abahle bedinga umhlambi baxhonyiwe emisebenzini yabo kuthiwa lona wabhubha ngenxa yeCovid kuba wancama bantwana abahle bedinga abacwezela engxakini bantwana abahle bengu ngoba bayawazi umthetho bantwana abahle bedinga ukubana kufuneka uqala ube sisicaka kuqala kukho abantu umnguni abangabaziyo abazali babo kodwa azi umama othile ebesebenza pha kowabo umama ebesoloko engekho utata ebesoloko engekho kodwa umama ubani wakulaa ndawo ithile wayesebenza kona wayebhatalwa ngala msebenzi wakhe kodwa ngoyena mntu undaziyo kothuke abazali into yokuba ubani wenze into ethile ngonyaka othile esikolweni akayithetha kodwa ibisaziwa kulo mama ebeclean up ekhaya wayilungisa lonto ngokukhawulezileyo bacinge abazali into yokuba bakhulise umntana wabo kakuhle kanti eyona nto bebeyenze kakuhle ukuba baqeshe lo mntu ubaziyo ubucaka into yokuba buthetha ukuthini umama owenza sure into yokuba xa ehamba yonke into lo mntana ayidingayo makayifumane amxelele into yokuba into ethile uza kuyifumana pha into ethile uza kuyifumana pha ndisaleqa kwabama abantwana afike nokabakho abantwana abalungiselele into yokuba xa besiya esikolweni kusasa bangadingi into bantwana bahle bakaThixo amanefika ngamanye amaxesha ayozithoba kulomzi sele kungekho mnandi bantwana bahle bakaThixo umntwana amkhumbule lo mama sele mdala kwakukho umama othile owayehlala endaweni ethile bantwana bahle bakaThixo owandincedayo ndibe ngulo mntu endinguye kube lapho baqala bothuke khona abazali into yokuba hayibo besicinga into yokuba imisebenzi yethu le kanti isicaka umsebenzi waso awubonakali bantwana bahle bakaThixo ngamanye amaxesha kubonakala iziqhamo bantwana bahle bakaThixo xa umntu ubusisicaka kuye eyikhumbula into yokuba ubani wakhe wandenzela into ethile engalindelanga no enkosi apha kum ngokuba kwangangathi yinto le engumsebenzi wakhe enyanzelekileyo bantwana bahle bakaThixo ingaba ke ngoku wena mntu okule ndawo kuyo uyakhumbula na into yokuba ubekwe ngubani na
kulondawo bantwana bahle bakaThixo mhlawumbi uze usithe ebantwini ndizoba sisicaka senu bantwana bahle bakaThixo mhlawumbi lento usikhumbuza uYesu apha ijob description yethu kuphela bantwana bahle bakaThixo into yokuba iyona nto ibalulekileyo ngumsebenzi wakho akubalulekanga ubaluleka okuthi uyakufuna izinto ezilandelayo ezo kodwa iyona nto ibalulekileyo ngumsebenzi wakho kule ndawo okuyo yintoni umsebenzi wakho bantwana bahle bakaThixo kwesi sikhundla ukuso yintoni umsebenzi wakho bantwana bahle bakaThixo njemba ufuna ukubaluleka na ingaba into yokuqala uyijongile into yokuba uyenzile na bantwana bahle bakaThixo inkokheli kakade umsebenzi wayo kukuba mayijonge abantu abezemva kwayo bantwana bahle bakaThixo ewe ufuna ukubaluleka ingaba umsebenzi wakho na uwenzile umhlawumbi namagama anga ayonto ibalulekileyo Nkosi yami bantwana bahle bedinga umhlawumbi namagama anga ayonto ibalulekileyo ngoba ngamanye amathuba uYesu ebesithi xa esenza umsebenzi webubucaka bakho ewe Nkosi yami ungayithethi lento ewe bantwana bahle bedinga thina ke bantwana bahle bedinga siyathanda xana sisenze izinto bantwana bahle bedinga uthi lento uzuthi uyenzelwe nguanele wakamnguni bantwana bahle bedinga ndikhe ndadibana nomnye umntu apha kuFacebook xa ndifunda ipost yakhe bantwana bahle bedinga athi xa esithi uthi xa ndise-tuck shop ndadibana nalo bhuti wandithengela isonka ngelo xesha ndamgqibela ngelo xesha lo bhuti bantwana bahle bedinga andimazi ndineminyaka mine ngoku bantwana bahle bedinga ndingamazi ukuba ndinokudibana naye ndingathi enkosi ngoba wandenzela ubuntu bantwana bahle umhlawumbi ubuntu bantwana bahle bedinga abunayo nekhala lena bantwana bahle bedinga abunayo negender bantwana bahle bedinga wenza into bantwana bahle bedinga uduke wena ungabonakali bantwana bahle bedinga uyeke okanye bantwana bahle bedinga xa ufumbathisa umntu bantwana bahle bedinga uvele nje usisandla esifumbathiweyo nothi ufuna ukubonwa ngabantu bantwana bahle umhlawumbi izinto esizenzayo thina kuba sifuna ukubonakala ayikabi ubukaka bantwana bahle bedinga kodwa namhlanje sizawukhunjuza ukuthi masincame izinto ezibalulekileyo futhi masincame i-comfort zone zethu masincame bantwana bahle bedinga ubunewunewu esisabolekwe nguThixo masincame bantwana bahle bedinga ukuva kamnandi kuthi masincame ukuva kamnandi enyameni bantwana bahle bedinga make selive ngamanye amathuba uviko olivua ngabantu esibakhokheleyo make ngamanye amathuba siyive ingqele eviwa ngabantu esibakhokheleyo so that sikuzokwazi ukolula isandla ngexesha elifanelekileyo bawo abantu uthi kwakufika ubhaptizo baqale babona into yokuba banentshaba kanti ihamba nalomsebenzi lo abantu bafuna nje ubunewunewu obuza nesikhundla esithile kodwa namhlanje sizobonisa into yokuba awukho umsebenzi ongenabhaptizo bantwana bahle bakaThixo ababantu mhlambe othi zintshaba zakho babona wena ungawenzi umsebenzi bantwana bahle bakaThixo ababantu uthi ubani ndandicinga into yokuba singakwicala elinye kanti ubani ngokuya wawulungiselela le ndawo uthi sisikhundla sakho namhlanje ungafuna ukusuka kuyo bantwana bahle bakaThixo ngokwawusiza
wawunenjongo ezingangathi zilungile. Mna ndizabalungiselela abantu. Mna abantu andizubalibala bantwana bahle bukaThixo. Kodwa ngoku ufike waqonda into yokuba eyona nto ishushu sesisitulo ukuso and awufuni ukusuka kuso. Bantwana bahle bukaThixo, bathi abantu xa bekubonisa into yokuba ubhaptizo lesi situlo kukumane bekubonisa okanye bekukhumbuza into yokuba ukuhlala apha ayingomsebenzi lowo, kodwa ukuhlala kule ndawo kuthi phakama uhambe uye ebantwini. Kutheni ke ngoku ungasayi ebantwini? Akasikelele ke uThixo, asithamsanqolise ngoku kude kube sephakadeni. Amen. Amen.
sifikele ke ngoku esiphelweni secawa yabantu abangacawiyo. Masibulele ke umuntu wonke obe kunye nathi kwade kwaleli thuba bawo. Sibulele nakuwe ke bawo, sibulele nakuwe ukuba ube kunye nathi. Bawo ungakhalazi uthi asikubuleli bawo. Siyabulela ke nam ke kuye wonke umuntu osinike inxaxheba ukuthi abe nathi namhlanje. Ingangathi into encinci lena, idatha it's much expensive. So xa kukho abantu ababukeleyo, so we appreciate yonke lonto. Ningalibali ke ukuthi le iseyicawa yabantu abangacawiyo. Aba bangaka-subscribe maba-subscribe. If uyayithanda le nkqubo, ucofe alaqhosha lokuthanda, like, then you share to izihlobo zakho nabo bonke abo bantu basondeleyo enxebeni bazova uThixo uba uthini na namhlanje nakwiinkqubo ezilandelayo. Nkosi bawo, masivale ke ngoku. Bawo nkosi yakho. Sawubeka la mzalwane okamadosi. Sawubeka usifiso kamadosi. Ufumaneki bawo, ufumaneki. Next man sikhangela ku Facebook. Bawo ufumaneka bawo. Sibeka ke la mkhonza. Masivale bawo la nkonzo ngomthandazo. Thandaza ke bawo, thandaza bawo. Yise wenkosi yethu nguYesu Kristu, Thixo olungileyo, dala ngaphakathi kwethu inhliziyo elumkileyo, Thixo wethu nekuthandayo. Thixo wethu olungileyo, sisondela kuwe. Thixo onamandla amakhulu, sigaqa Thixo wethu ngamadolo enyama nawomphefumlo. Thixo wethu olungileyo, sibulela Thixo wethu olungileyo imbatho yakho enhle engatshintshiyo kwaye engagungqiyo. Thixo olungileyo, sibulela Thixo wethu usilondoloza. Thixo wethu onamandla amakhulu phakathi kwezinto esizibonileyo nesingazibonanga. Thixo wethu olungileyo, wena wasigcina apho. Thixo wethu phinda ke olungileyo usigcine. Thixo wethu olungileyo xa siza kulala. Thixo wethu olungileyo, phinde usigcine xa sivuka. Thixo wethu olungileyo, usigcine Thixo wethu xa siza kuthi saa emisebenzini nakwindawo Thixo wethu esiza kuhamba kuzo. Thixo wethu olungileyo, silondoloze ke Thixo wethu, ulondoloze neefemeli zethu. Thixo wethu ulondoloze nabantwana. Thixo wethu olungileyo, ulondoloze oosisi noobhuti bethu, oomama bethu. Thixo wethu oomakhulu bethu. Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla wonke kwizintolo zikaSathana. Thixo wethu olungileyo, sigcine ke Thixo wethu olungileyo xa sizawukungena Thixo wethu olungileyo kwinkonzo Thixo wethu yelente. Thixo wethu xa kusondele ukubethelelwa konyana wakho Thixo wethu olungileyo. Nkosi yami. Yenza amakholo Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla wonke, ibe nemtsingiselo ezingqondweni zabo nasezintliziyweni zabo. Thixo wethu olungileyo, bahambe Thixo wethu olungileyo, behambe Thixo wethu ezukweni lakho Thixo namandla amakhulu. Siyakuthandaza ke Thixo wethu olungileyo, sikunika imbeko ngoba ikufanele, ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Aloba ufefele Nkosi yethu, uthando nobudlelwane bomoya oyingcwele bungaphumela phakathi kwethu sonke kude ibuye iNkosi yethu uKristu. Amen. Amen. Amen, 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 ukuba ke ukunye nathi kwade kwabalapha nangoku sowubona into yokuba inkonzo iphumile. Nkosi kakhulu, ukuthi usixhasa kakhulu, siyabulela. Siyagoduka ke ngoku le icawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo othandazekayo. Baba yini. Enkosi.